Caˇ tuˬ dawˇ tuˬ laˇ leh htawꞈ ke chehˇ mehˍ. Yaˇ paˍ ehˍ se ca teˇ ca shiˍ leh ca se ceh ngaw ve awˬ na hk'a peˇ suh laˇ yoˬ. Ngaw awˬ chiˉ awˬ a lo. Yaˇ paˍ caˇ leˇ heˆ law. Naˇ hka leˇ heˆ law. Naˇ hka leˇ heˆ. Ngaˬ ve le ngaw. Yaˇ paˍ ehˍ se teˇ ca, Yoˇhanˬ teˇ ca, ehˍ caˇ teˇ ca, Maˍhtiˇnaˬ teˇ ca, aˉ ko laˬ teˇ ca, caˇ ngaw awˬ chiˉ awˬ le yaw ve, awˬ dawˇ deˬ hk'aw deˬ hk'aw hkui ve, sa te la tehꞈ. Awˬ chiˉ awˬ laˇ leh, dawˇ nawˇ ve tuˬ htawꞈ kuiˬ a. A suhˉ cawˬ hpawˇ maˇ htawꞈ te Maˍhtiˇnaˬ k'o cawˬ hpawˇ leˇ htawꞈ taꞈ. Hk'e ne Maˍhtiˇnaˬ. Maˍhtiˇnaˬ mehˍ iˍ ma ngaw. What do you order? Yummy, what do you order? I ordered noodle too and chicken. Okay. Okay. Noodle coming.